Shwmai a chroeso. Fi'n mynd I dysgu chi sut I creu Peli Jyglo gyda'r noddau sydd o gwmpas y tŷ, a wedyn allwch chi mynd allan i'r gardd I ymarfer. Felly, I ddechrau, ni'n mynd I cymryd tipyn bach o cling ffilm, tipyn bach o plastig, a wedyn tipyn bach o reis sych. Nawr, mae lan I chi beth yw maint y peli chi moyn creu, ond beth sy'n bwysig yw bod nhw'n gyfartal, that they are even, oherwydd chi moyn i'r peli cwmpo ar un cyflymder sydd yn dod o'n bod yr un maint a yr un pwys. Felly, I ddechrau, fi'n mynd I roi reis, obviously sych, ar y cling ffilm, a wedyn, na fe. Fi'n mynd I cymryd y corneli sydd yn neud yn hawsach, a wedyn plygu yma, a troi hyn fel yna. A pryd chi'n neud yn dyn, chi'n moyn just gwthio fe mewn I pêl a gadael fyna. Wedyn mae angen bod yn ofalus pryd chi'n neud hyn, ond mae angen 2 neu 3 balwn ar pob un yn dibynnu faint mor diogel ti'n moyn neud nhw. Ond ni'n mynd I torri'r gwddbant. Wedyn, gyda'r beth y tŷ, chi'n mynd I agor hyn lan fel yna, a fel ti'n mynd I bwyta fe. Dyna ni. Dyna un. Wedyn, fi'n mynd I wneud 2. A wedyn, fi'n mynd I wneud 3, jyst I bod yn super diogel. A gwych, dyna ni, so dyna 1, and wrth gwrs mae angen I chi wneud 2, a wedyn mae angen I chi wneud 3. Reit, dyma ni te, amser I dysgu sut I jyglo. Chi'n moyn jyst edrych syth ymlaen, canolbwyntio ar eich anadl. Chi'n moyn jyst taflu pêl lan, fel na, ar ongl gradd 45, a mae'n cwmpo nôl lawr, a wedyn lan fel na, a mae'n cwmpo nôl lawr. Jyst edrych syth ymlaen, defnyddio peripheral visions I gweld, a jyst mynd fel na. Dechrau'n araf, a wedyn chi'n gallu cyflymu fe lan, neu mynd yn fwy uchel, neu wneud cwpl o triciau, a wedyn chynyddu'r pela. So, pob lwc I chi.